Bokajan Municipal Board ke parlo rinti the rong marjong Ward No.7 atum towar ke long penapot ning karong si amahang phuwen ason si thek ponlong lak khadam pulote Bokajan town ke parlo karbi arong erong veta non puanta kachelenga towar ke long dun depen ajok radatum aningkan kisung kachetong nanglo bonta non hedjong Bokajan Municipal Board ad hoc committee pen kangwai pon rinti the rong marjong Ward No.7 longpen Ward Commissioner horo tokbi alangli ronga sara tumpen chingwai chingsai si rongarat kachelenga warsai misenang jipu kamatha pen thangnat afan ave pin sitame BMB chairman Sardili Be Aphan chuning rialo pajer dampen sen gravel pathok ponsi radatum ajo phirlo vecheng vethi ahuta towar ka hingno pen akisung ke jok ke long apot rongara do an horo tokbi lapen chairman Sardili Be lapen man ke do lakhaing ko raisi borjane misi constituency surjorong phar atuma phan ninga klongpen kachuro pajer pon rinti the rong marjong arong arat do an aninga rong si alang litum asai ke claim ke dam ke misen ji aphanta ahir jumi hang pidun lo athe kam ke claim ji atum pote malomso pensi ang thek long ji sita abarim Bokajan Municipal Board Chairman Binod Kumar Sa ke ningkan phokhi det penta ison nata misen ke claim ke dam akirap thek ponong leputa ningji pru Bokajan penananterang karbing long life